Yıldız Taşı'na hoş geldiniz. İnsanlar pek çok farklı inanışa, ideolojiye, görüşe ya da dine mensuptur. Dünyaya bakışları genel olarak bu çerçevede şekillenir. Ancak inandığı şey her ne olursa olsun, tüm insanların bildiği bir gerçek vardır. Hayat, sonu belli bir yolculuktur. Sonsuz yaşamı arayan pek çok hikaye yazılmış ya da anlatılmıştır. Bu yolda aklını yitiren, akla hayale sığmaz yollar arayan hükümdarlar ve onların hikayeleri de gelip geçmiştir. Ancak bu dünya üzerinde sahip olunmak istenen sonsuz yaşam hala ulaşılamayan ve ulaşılması da mümkün görünmeyen uzak bir duraktır. Dünyada bizim gibi yaşayan bir varlık olduğuna göre onun yolculuğunun da bir gün biteceğini düşünmek doğaldır. Beklenen bu büyük yok oluşun adı da çoktan konmuştur. Kıyamet. Dünyanın da insanlar gibi bir gün öleceğini söyleyen büyük kıyamet, hala bilinmeyen bir gelecekte vaktini beklese de, dünya geçmişte kendi içinde bilinen 5 kıyamet yaşamıştır. Örneğin bilim insanlarının çalışmalarından bazıları şöyle der: bugün dünyada var olan türler 252 milyon yıl önceki büyük yok oluştan kurtulan %4'ten türeyen canlılardır. Evet, bugün bile hala keşfedemediğimiz koca okyanuslar, dünyanın ücra köşeleri varken ve hala canlılığın sonsuz gibi görünen çeşitliliği bizleri şaşırtırken, tüm bunlar yalnızca bir zamanlar var olan canlıların %4'ünden türedi diyor bilim. Bu videoyu hazırlarken elimden geldiğince daha doğru kabul edilen bilgilere ulaşmaya çalıştım. Ancak yüzlerce milyon yıl öncesinden bahsediyoruz. Tabii ki farklı görüşler ya da farklı kaynaklarda farklı bilgiler mevcut. O yüzden ben de daha güvenilir olduğunu düşündüğüm kaynaklardan öğrendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Ancak internete bu yok oluş isimlerini yazdığınızda farklı bilgilerle de karşılaşabileceğinizi bildirmeliyim. Peki, günümüzde 6.sının başladığı söylenen bu 5 yok oluşta neler yaşandı? Gelin yakından bakalım. 1. Ordovisiyen-Silüryen yok oluşu. Günümüzden yaklaşık olarak 450 milyon yıl önce gerçekleştiği hesaplanan bu yok oluş, bilinen en eski kitlesel yok oluş. Bilinen kelimesinin altını çizmek istiyorum çünkü aslında tarihte bir açıdan yaşayan bir bilim. Yarın elde edilebilecek herhangi yeni bir buluş ya da bir kalıntı bilinen her şeyi değiştirebilir. Ordovisiyen, günümüzden yaklaşık 485 milyon yıl önce başlayıp 443 milyon yıl önce bittiği kabul edilen zaman dilimine verilen addır. Silüryen ise hemen sonra başlayan döneme verilen isim. Bu iki dönem arasında gerçekleşen yok oluşlar ise dünyanın bilinen ilk yok oluşu ve nesli tükenen cinsler açısından da en büyük ikinci yok oluştur. Bu dönemde deniz türlerinin %85'inin yok olduğu düşünülmektedir. Araştırmacılara göre bu büyük yok oluşun iki ana nedeni var. Bunlardan birincisi buzullar. Buzlanma ile birlikte gelen soğuk hava ve denizlerin çekilmesi pek çok türün yok olmasına yol açtı. Günümüzdeki sorunlardan birisi olan buzulların erimesi ve deniz seviyesinin yükselmesi tersinden yaşanmış yani. İkinci darbe ise sıcak havanın geri dönüşü olmuş. Buzullara adapte olan canlılar bu kez de darbeyi gelen sıcak havadan yemiş. Bu dönemde deniz hayatındaki bu büyük yok oluşun bir diğer sebebi olarak denizdeki oksijen seviyesinin düşüşü görülmektedir. Yani en basit tabiriyle bir nevi küçükken aklımızdan geçen balıklar boğulmuyor mu sorusunun yanıtı o dönem evet olmuş ve oksijen seviyesi düştüğü için deniz canlıları denizde boğulmuştur. 2. Geç Devoniyen yok oluşu. Günümüzden 372 milyon yıl önce gerçekleşmiş olan ikinci büyük kitlesel yok oluştur. Tabii büyük kitlesel yok oluş dediğimizde aklımıza aniden buharlaşan canlıların görüntüsü gelebilir. Ancak öyle olmamış. Bu yok oluşun 500 bin ila 20 milyon yıl arasında bir sürede gerçekleştiği düşünülüyor. Bu yok oluşta da olan yine deniz canlılarına olmuş ve bu kez de deniz yaşamına dahil olan canlıların %50'sinin nesli tükenmiş. Bunun sebebi ise tam olarak bilinmiyor. Yine ciddi sıcaklık değişimlerinin, okyanuslardaki oksijen azalmasının, okyanus içindeki volkanik hareketlerin veya bir meteor çarpmasının bu yok oluşu tetiklemiş olabileceği düşünülüyor. 3. Permiyen-Trias yok oluşu. Gelelim dünyanın gelmiş geçmiş ya da şimdilik keşfedilmiş olan en büyük kitlesel yok oluşuna. Günümüzden yaklaşık olarak 252 milyon yıl önce gerçekleştiği düşünülen bu büyük yok oluşta
deniz hayatının neredeyse %96'sı, kara hayatının ise yaklaşık %70'i yok olmuştur. Peki bu devasa yok oluşun sebebi neydi? Diğer iki yok oluştan farklı olarak bu kez sebep yükselen sıcaklıklardı. Özellikle Sibirya tuzakları olarak adlandırılan büyük volkanik alanda 2 milyon yıl boyunca süren hareketlerin neden olduğu yüksek sıcaklık ve denizlerdeki oksijen azalması nedeniyle var olan canlıların büyük bir kısmı yine boğularak ölmüştür. Yine milyonlarca yıl süren bu yok oluştan sonra toparlanma döneminin de yaklaşık 10 milyon yıl sürdüğü düşünülüyor. 10 milyon yıl. Neredeyse dile bile kolay değil. 4. Trias-Jura yok oluşu. Dünya üzerinde yaşanan toplu yok oluşlardan birisi de 201 milyon yıl önce gerçekleşmiş olan ve dinozorların da arasında bulunduğu pek çok yaşam formunun dünyadaki varlığına son veren Trias-Jura yok oluş dönemidir. Hepimiz dinozorların neslinin dünyaya çarpan bir meteor yüzünden tükendiğini duymuşuzdur. Küçükken bunu duyduğumda gözümde toplu halde bir yerde duran dinozorların üzerine kocaman bir taşın düşmesi ve tüm dinozorların ölmesi gibi anlar canlanırdı. Tabii ki öyle olmadı. Zaten meteor çarpması da en çok kabul edileni olsa da teorilerden sadece birisi. Başka bilim insanları bu yok oluşların sorumlusu olarak yine volkanik hareketleri gösteriyor. Başkaları ise çekilen denizleri. Ama aslında üçü de, hatta tüm yok oluşların sebeplerinin hepsi de aynı yere varıyor. İklim değişikliği. Düşen bir meteor ya da volkanik hareketler nedeniyle artan karbondioksit ve çeşitli gaz salınımları nedeniyle azalan oksijen hem deniz hem de kara hayatına ciddi darbe vurmuş ve kara omurgalılarının %72'si, canlıların yaklaşık %34'ü bu dönemde yok olmuştur. 5. Kretase-Tersiyer yok oluşu. Günümüzden yaklaşık 66 milyon yıl önce gerçekleşen son kitlesel yok oluş. Bu dönemde de dünyadaki türlerin yaklaşık olarak %75'inin tükendiği düşünülüyor. Ayrıca dünyadaki 55 dinozor cinsinin tamamı da bu dönemde tükendi. Bu yok oluş için de farklı sebepler değerlendiriliyor. Bunlar deniz seviyesindeki ve mevsimlerdeki değişimler, bitkilerin sönmesi, memeliler arasındaki beslenme mücadelesi ve olmazsa olmazımız olan volkanik hareketler ile meteor çarpması olarak sıralanabilir. Ancak son yapılan çalışmalardan sonra meteor çarpması ihtimali ağırlık kazanmış durumda. Bu çarpma sonucunda yerden çıkan toz, atmosferi kaplamış ve çok yoğun bir karanlık dönem yaşanmış. Güneş ışınlarının dünyaya ulaşamaması nedeniyle pek çok bitki ölmüş ve yerdeki sıcaklık -20'lere kadar düşmüş. Asit yağmurları ve ormanları yok eden söndürülemeyen yangınlarda canlıları bir bir tüketmiş. Böyle anlatınca kulağa nasıl geliyor bilmiyorum ama gözünüzde canlandırdığınızda gerçek bir felaket. Dünyaya çarpan kocaman bir cisim, güneşin o zaman diliminde bir nevi yok olmuş olması, hiç bitmeyen karanlık, gökyüzünden asit yağması ve dondurucu bir soğuk. Gerçekten korkutucu. İşin kötü tarafı ise pek çok bilim insanına göre günümüzde bu yok oluşun 6.'sının başlamış olması. Televizyonlarda duyup geçtiğimiz ve belki de artık göre duya duyarsızlaştığımız küresel ısınma ve iklim değişikliği sorunu nedeniyle dün dünyamızda olan canlılar bugün bir bir tükenmeye başladı. Bu kez tamamen insanın doğaya verdiği zarardan dolayı yaşanan bu değişimler, bilim insanlarına göre bizi gelmiş geçmiş en hızlı yok oluşa sürüklüyor. Peki bunu durdurmanın bir yolu var mı? Dürüst olmak gerekirse buna dair en ufak bir inancım yok. Politikacılar iklim değişikliği adı altında toplanıp yeni savaşlar çıkartı dursun. Elindeki çöpü bile çöp kutusuna atmaktan aciz olup yerlere savuran yaşam formlarıyla bir arada yaşıyoruz biz. Dünyayı kurtarmak için gereken bilincin oluşması için dünya nüfusunun büyük kısmına reset atmak gerekir. Neyse, biraz olsun okuyan, araştıran, kafa yoran insanlar sorunları zaten biliyor. Uzun uzun dert yanmayacağım. Kendi adıma yapabileceğim tek şey, dünyaya ve üzerindeki tüm canlılara saygı duyarak yaşamaya çalışmak. Umarım herkes en azından bunun için çabalayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.